Афонд ЮНИСЕФ имҩаԥнаго акциа иалахәуп 120 школ, ақалақь школқәа реиԥш ақыҭа школқәагьы. Ас еиԥш иҟоу акциа ҩынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Афонд апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҩбатәи акциаҿы ашколқәа ирзыршеит уажәтәи аамҭа иақәшәо акласстә хәқәеи, аҩыгақәеи, арыцқьагақәеи уҳәа шықәсык ирызхаша егьырҭ ашколтә маҭәахәқәа. Афонд хықәкыс иамоуп ашколтә ԥсҭазаараҿы рхы иадырхәо амаҭәахәқәа рыла ацхыраара рыҭара. Иахьатәиала ижәбо акциа ашколқәа ираҳҭоит абри ф-доскак, маркерла иҩуеит убра, иҩыр ҟалоит. Убри акыр ибзиоуп, егьырҭ ашколқәа рҿы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы убри рхы иадырхәоит ҳазхәыцын, акыр ибзиоуп ҳашколқәа рзыҳәаны. Уигьы иацаҳҵеит ақьаад, абри ақьаад дуқәа, ахәыҷқәа, ватман зыхьӡу убарҭгьы ацуп убри акомплект. Абри зегьы шықәсык ирызхаша ҳәа иԥхьаӡаны ашколқәа ираҳҭоит. Акциа аадыртит Аҟәатәи ахԥатәи ашкол аҿы егьырҭ ашколқәа рырҵаҩцәа алархәны. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи, Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аусбарҭеи, афонд ЮНИСЕФ-и рҽеимаданы арҵаҩцәа ирзеиҿыркааит атренингқәа. Урҭ рҿы арҵаҩцәеи афонд ахаҭарнакцәеи еилацәажәаны, иаҳа аҵаҩцәа рус зырманшәалаша ирыхәаша ашколтә маҭәахәқәа рырҭарц рыӡбеит. Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа афонд имҩаԥнаго акциа ашкол хәыҷқәа акыр рус арманшәалоит ҳәа лыԥхьаӡоит. ЮНИСЕФ-и ҳареи аус ацаауеижьҭеи уажәшьҭа ҩышықәсоуп, ииашаҵәҟьаны акыр ацхыраара ҳарҭоит. Иахьагьы абас ирылшоз ала аҳамҭақәа школцыԥхьаӡа ирзааргеит. Аусқәа ахьынарыгӡо игәахәароуп, аҵара-ааӡара аусураҿы ицхыраагӡа дууп, иҿыцу аметодқәа, азнеишьақәа аҵара-ааӡара аус аҿы, нас, аҳәаанырцәынтәи ианаарго ыҟоуп аспециалистцәа, уи аԥышәа аимадара ҳара ҳзын акыр иаԥсоуп. Ашкол хәыҷқәа рҵарадырра аизҳара иацхраауа аҳамҭақәа даара гәахәа дула ирыдыркылеит. Аҵаҩцәа рыхьӡала ҭабуп ҳәа шәаҳҳәарц ҳҭахуп аҳамҭақәа рзыҳәа. Абарҭ аҳамҭақәа ҳашкол азы даара игәахәа дууп. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ раԥхьатәи акциа мҩаԥнагеит ҳазну ашықәс март мзазы. Усҟан ашкол хәыҷқәа ирырҭеит ахсаалақәа, иара убас егьырҭ амаҭәарқәа ирыдҳәалоу атаблицақәа. Ас еиԥш акциақәа ҳаԥхьаҟагьы имҩаԥыргалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.